My plate of food is 3,000 naira. Yes, it's 3,000, one plate. But I'm seeing like five nylon here, right? One, two, three, four, five. That is one plate now with extra food. No, madam, that one no be your own. Na we carry that one come. What do you mean? Your bill is 5,000 naira. Hey. Madam, where the food now? Eh? Oga, dey come o. Oga, no vex, na alaka. Alaka you dey do. No wahala, go bring the food. Bring food, I dey hungry, abeg. How much I wan give you now? Madam, come na. No vex. Carry one fufu, we no go fit finish two. God have mercy upon us. Dey go. You carry the flies, abi? Na how I wan take forget that kind thing? Just dey delay. Know wetin you dey do. Now bring water, abeg. God have mercy upon us. Take am easy now. Ah. Madam, our soup don dey finish o. Bring more soup, madam. This soup no go fit do this fufu. God have mercy upon us. See, they dey come. They dey come. Hope that flies dey well. Ewe. Una well done o. Ah, madam. Madam, welcome back. I don come back o. Welcome o. Oh, well done. Oh, where is this girl? Amaka. How are you? Fine. How is market going? This one. Go there, go Is fine now. Bring things I brought. Hell, gịnị mere ụwa achọghị ihe ọma? Just rush. She go fit comot. Aye, make she comot. I no get money to pay this thing now. That be the problem. Madam, how you dey? I'm very fine, ma. Una well done o. Well done. I hope our food is okay. It's very sweet, very sweet. If this woman no comot before we finish, wetin we go do? No, no. Breakfast. Wash your hand. Why you dey rush? As you don rush finish the food now, wetin you wan tell this woman? Say you no get money. No, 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 first. Which meat you wan chop? Really strong. Mean say they wan kill us. Thank God say I don chop belle full first. I no go die with empty stomach. You wash plate, you wash plate. Man no wan comot. I hope you're enjoying it. Yes, madam. It's very sweet, very, very sweet. Bad market o. As this woman don come dey here now, dey look person like this. I wan take put the fry now for the plate. As you no get money to pay, wetin you wan do now? I get 500. You get 500. You no even ask them how much be their food. You say the thing go work as e been dey work before now. See whether you go find way comot this This woman dey here dey look us, say make I put fry. Wan make she call police for us. Get money to bail me, abi you get money to bail yourself? Wetin you go do now? No even get shishi. Shishi. You go get shishi before. If you get, you go bring them out. Where the girl wey give us food? Make e come. Kpatakpata, kpatakpata, the food is 500. Abi? Ah, e be 500. Where the girl wey serve us now? Make e come serve, make e come check him money now, abeg. Oga, my girl no dey o. Make I come check am now. She went out. Na that girl serve us o. Eh, I know. I send her somewhere. Let me come and check it. Ah. One plate of food plus. How much your? My plate of food is 3,000 naira. Yes, it's 3,000, one plate. But I'm seeing like five nylon here, right? One, two, three, four, five. That is one plate now with extra food. No, madam, that one no be your own. Na we carry that one come. What do you mean? Na only one fufu. I don't understand. Which one be only one fufu? Wetin I dey try tell you be say na one fufu we buy from una. This four nylon, na we carry am. Na empty nylon we carry. Wait, man. You get the, as in, you get the, wetin give you the morale to tell me say you carry extra fufu from outside come my shop, come dey chop? I no do anything bad. Na nylon we carry come. Na one fufu na we buy. Call your girl. No, no, madam, no be wetin I mean. Wetin I mean be say make you call your girl, ask am. Na only one fufu na she serve us. This one fufu, this one nylon, wetin dem dey do for my table, kwanu, for my shop? Na why you no wan talk again? Wetin this one dey do for my shop? Na we carry am come. We dey carry nylon, we dey sell nylon. One? When you see say that one dey happen. No, no be like that. Madam, madam, calm down. Calm down. We dey sell nylon. Madam. So we dey carry nylon dey waka up and down. Na im be the matter. So you carry nylon wey you dey sell come keep for my shop. I no understand. Madam. Okay, you dey sell nylon, right? Madam. Yes. Madam, abeg. Wetin be this thing? No be fufu stain am. Wetin be this thing? See, madam, you no wan understand me. Na fufu nylon na im dey carry am. Madam, no let me keep my bag here o. Madam, make we talk the truth. Abeg, abeg, madam. Abeg, understand us. See, this, na this, oya check am now. You see this one na fufu dey am. You see am? Yes, this one na we buy am. Oya, see this one. See as the nylon dey. Fufu dey everywhere. Yeah, fufu dey all of them. But the thing be say, the truth be say, you see this four. No be here we buy am. You see this four. No be here we buy am. Wait, make I calculate your money. I no hear that thing wey una dey talk, abeg. 3,000 plus my extra fufu na 300 naira. And I believe say she put extra soup for that extra fufu. No, she no put extra soup o, madam. Madam, she no put extra soup. Call am, ask am o. 500 times 4, 2,000, then plus 3,000. Your bill is 5,000 naira. Hey. Hey. Your bill is 5,000 naira, madam. Abeg, I no get time. Other customers go soon dey come now. Una bill na 5,000 naira, abeg. Madam, can we pay in kind? Which one be in kind? Na in kind I go use train my children. That is, if I wan pay my children school fees, na kind I go use train my children. You say your food na 500 naira. Yes. Na wetin you get? Oga, no let me curse you. If no be water, for say make God close that your mouth. No na, e never reach like that. Okay, you get any work wey you go fit do? I get plenty sales girls. Other ones comot, the other one go buy fuel, the other one go buy fill gas. You see me send the other one to go bring wetin I carry come back. I get plenty sales girls. Wetin you think say you go fit do for me? Na which kind temptation be this one, kwanu? Eh? Which kind temptation be this one? No be say you no get money. No be say you no get money. The only thing be say we keep am somewhere. Na only 500 we carry come here. Wetin you talk? Touch your mouth, sef, touch here. I clean am. Eh, you no talk am. Give me my money. Oga, you no even dey talk. Na your wife dey talk. Why na give me my money now? My money now. Una bill na 5,000 naira. 530, 5,000 naira na una bill. Madam, abeg. No dey beg me. Which kind? You be fellow woman like me. I say make I wash plate. No wash for me. Wetin fit I get three sets girls. Wetin fit you fit do for me? Nna, open the medi when I oga, you go wait. Ma see, no vex. Ma see wetin. This one fit reach small. Oya, you get. Oga, ma see your shoe. Bring am, bring. Dey do fast. Madam, yes, I don laugh with una too much. I don laugh with una too much. You get to be there one. Madam, this spoon pass that money. Comot there. How much I go fit sell this one fine? Madam, this shoe reach 150,000. Na vintage o. Na make e be Gucci abi na London. Which one? 5,000. This one na the fifth price am 2,000. You go fit reach. Who wan buy this one if no be madman? Bruno Wolopua. Oh yeah, you can go, you can go. Thank you, God bless you. No, if you dey come, avoid my shop. If you dey come this side, come chop. Avoid no. If I any place I see una face for my shop, comot, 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 dey go. Okay. Bruno Wolopua. Which kind temptation be that one? Go, go buy fufu. Ichogo onye na-erigbu. Ndị nrugbu. Kpakere. Heo, gịnị mere ụwa achọghị ihe ọma?